Magatpanapun pu kekayu ngan. Yabe tala pu keng panalangin tamu dening makatuking kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang familia. Adolfo Garcia, Danilo Serrano, Alfredo Kayanan, Gigante and the Boo family, Ando and Josie Giao, Eric Pantig, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, Christopher, Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ramil, John Romel, Raymar Manlutak, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Avelina Salonga, Joseph Alfred and Magel Salonga, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika May, Aliana Marie Kayanan, Hasmin and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Gloria Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Joel and Ann Hinco, Jose, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Liza, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Jam Librea, Joseph Hinco, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless and Christopher Apemuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, para king makapasubaling kayaduanan di Jeanette Kiambao, Daniel David, Victor and Nardo Velasco, Agnes, Marcelino, Faith, Selina and Leon, Marcel Sumang, Cataleya, Archie, Alan, Sally, Marcelino Pineda, Giao and David family, Abreta, Ralph and Raymar Manlutak, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Abner Eugene Gozum, Roderick Boyet and Rexen David, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Agnes David, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jesselyn Ignacio, Rinaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Betty Ong, TJ Castro, Randolph Latorre, Mark John Abande, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie, Justin Hinco, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Yutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang. Para king malagwang kapaldanan di Ishan and Gian Ocampo, Amichelle Castro, Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlali, John Kerwin, Dison Rodel Magcalas, Jesus Estrella, Corazon Mauricio, Crisanto Taruk, Lucia Flores, Karen Bautista, Albert Ducut, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Raquel Culala, Gabriela Regonesi, Rita Tionco, Catalina David, Arceli Valerio, Divina and Ignacia Evangelista, Alfred Santos, Marilu Douglas, Felicito Dizon, Colin Servando, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Jesus Franco, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Dorothy Paguntalan, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Paquito Kayanan, Ines Torres, Sasius Meneses, Rosalie Bautista, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Richard and Gilbert Cuenco, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Caninero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Caninero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante. Para king kapayapan ding kaladua ra di Amelita Estelito Corazon Saberon, Gliceria Nicolas David, Amado Eduardo Consolacion, Lorenzo Jojo Jose, Gonzalo Rosa Prudencio, Farida Reynaldo Eduardo Serrano, Emerenciana Salvador Reino, Lucia Jose Ronnie, Virgilio Roland, Rosita Federico Alejandra, Cecilia Francisco Milagros Josefina, Rogelio Celerina Francisco Victoria Pablo Epifanio Oscar Felipa, Rachel Orit of Stain Nathaniel Abel Senior and Junior, Rosita Paulina Feliciana Macario Consolacion, Priscilla Edward Danilo Perla Encarnacion, Ernesto Benedict Alan Caleb Lorenzo, Jove Karel Sulieta Joan Salvador Maria Josefa, Fernando Alfredo Marciano Estela Marlon Violeta, Jaime Kiel Arvin Renato Clarita Domingo Almario Anacleta, Pacifico Benita Alice Cherry Ruben Senior Alfredo Senior, Teresita Charmaine Maximo Wilmar Encarnacion, Genaro Nestor Irene Cecilio Rafi Randy, Charlie Fernando Francisco Senior, Ignacio Jomer Feliciano Senior and Junior, Modesta Erlinda Fermina Pedro Marcial Godofredo Teodora Senior, Teresita Eric Serafin Rosalinda Victoria, Marcelo Ernie Justin Mirna Pablo Arsenio, Maria Benedicto, Angel, Veronica, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Savina, Margarita, Francisco, Jonathan, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among, Jose, Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Robert, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mary Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Lolita Mendoza, Lamberto, Arcelia, Laurentino, Felix, Visitacion, Alfonso, Honorata, Herminio, Aurora Sanchez, Alfredo Sanchez, Camilio Dionisio, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sisian tala saguli ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagas ta pung miyagnagnagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu king kekang balayan ing manatiling kalusugan a kaisipan at katawan. Kambe ning panalangin ning Nuan a Birhen ning Fatima, ban sumaup at bantabe kekami karing kalungkutan na niting bie. Miras na ke man sana king alang anggang tula ning tutuking bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat ding Apostol. Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikong sablang pagano, keti makitakut king Dios. Kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Uling ding tau Jerusalem ampo ding karelang mamuntukan, e ra balu king ya ing Talapagligtas, ni e ra atalastas ding amanu da ring propeta, a mababasa king balang aldo Sabat. Makanyan man ila mismu ring mekapatutu king ula ring propeta, king kapamilatan ning pakamate kang Jesus. Bista man e la menakit nanumang matulid para isaldak de keya ing atul a kamatayan. Inawad da kang Pilato ing ipapate ne. Kaybat dang atuparan ing sablang inula ring kasulatan tungkul kang Jesus, kildas de king krus at binili re king metung a kutkutan. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, at e mu misan a aldo, nune maralas pepakit ya karetang kayabe-yabe nang ninibut manibat Galilea angga Jerusalem. Ila ngeni ring keyang pekasaksi karing memalen ning Israel. At ngeni atiu ke keti, ban iyatad mi kekayu ing mayap a balita, Itang pengaku nang daptan ning Dios karing kekatang pipumpunan. Ngeni tiparanan na kekatamu, meging palipi ra, king kapamilatan ning pamikasundu nang mabie kang Jesus. Antimo ing makasulat king kaduang dain, Ika anak da ka, king aldo iti, meging Ibpa mu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Anak da ka, Ibpa mu ku, manibat ngeni. Ulitan taya pu. Anak da ka, Ibpa mu ku, manibat ngeni. King Sion, a bunduk kung banal, ing ari sarili kung sidya, karin ke likluk. Ngana naman ning aring pinili na, kakung iyapse, utus ning Ginu, inampun da ka king aldo iti, Ibpa mu ku, manibat ngeni. Pakibat. Anak da ka, Ibpa mu ku, manibat ngeni. Manyawad ka at ibie ku, sablang bansa man ama na mu, pati na ding sikote ning yatu, iyabe mu la ngan king bandi mu, kambe ning setrong bakal, keka lang pamaluan at keka lang pamalbalan, anting kuran. Pakibat. Anak da ka, Ibpa mu ku, manibat ngeni. Inya ikong ari, magpakabiasa kayu, mingat ko ngan, pamuntuk ning yatu, ing Ginu suyuan ye't pitakutan, tumula kayu at manigalgal, anak na kayu at suyuan. Pakibat. Anak da ka, Ibpa mu ku, manibat ngeni. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing kayang alagad, E ko sukat mababalisa, maniwala kayu king Dios, at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku, nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadya lugal para kekayu, migbalik kung pasibayu keti, ban ituki ra kayu, ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At abalu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku. Nganang Tomas kaya, Ginu, e mi man balu nung nu ka munta, makananu ming asabing balu mi ing dalan? Pekibat nang Jesus, Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Manibat pu nakadua na, medyu marok ku daramdaman, sasakit buntuk, at balamu maybug lagnat, anggaman pu ngeni. At uling makanyan ku panamdaman, manalangin ku na sana, miras na ku king lugar nung nukarin sidya na ning Ginu para kanaku. King kayang kayarian, dening dakal kuartung amanwa na ning Ginu tang Jesucristo. Pero aisip ku pu, mali na isipan tamu na ing sadya nang lugar ning Ginu, kenyang sumangid a bie. Ing sasabian nang kuartu ning Ginu para kekatamu, karin ya mu banua. Malaut pa pu ita. E ta man balu nung karin ta miras, pota kuartu king impyernu, ing makasadya kekatamu. So, isipan ku pu makanining lawe ku kening ebanghelyo na ning Ginu. Balu yu pu anting pari, metung bendisyun ku keng bie, wa pin ini. Nukarin ku man miras, Bisaya ya, Mindanao ya, banda king North Luzon, nukarin ku man miras, alanganin a lugar, alanganin a oras. Munta ku mu king metung pisamban, pakilala ku anting metung a pari, kaybat buklat de ing kumbentu, at dinan da kung kuartu. Ala nang dakal kutang, e da na kutang nanu kaya. Basta sinabi kung pari ku pu, ala ku pung tuknangan. Agad da sabian, "Ay, welcome, Father, dito po kayo, dito." Turu da ku, dinan da kung metung kuartu. Maniwala ku pu makanyan ing daraun na ning Ginu keng ebanghelyo. Lalung-lalu na ngening masukal tangan lub, malungkut tangan, sira tangan pamisip ampong paralan, uli ning milyari keng milabas a halalan. Anti nang sasabian kekatamu ning Ginu, "Atin kung kuartu para kekayu. Nung bisa kung kumiak, nung bisa kung magsalita, atyu ku mu keni. Nung mangailangan kong balikat nung nukarin gumaga kayu, atyu ku mu keni. Nung mangailangan kong pumulis keng lua yu, atyu ku mu keni. Makasadya kung makiramdam kekayu." Ita pu ing kekatamung Ginu, e mawawala, e magkulang, at e na katamu lakuan magdili-dili. Atandanan ku pu anyang ating kuwentu anyang World War II. Ating metung a Polish, arakap de ring German, kilung de. At nung karakal magkasakit keng kulungan a ita. So, ining presu ngeni, sinulat na keng pader ning kulungan na, "Ginu," ngana, "nukarin ka ngening magkasakit kami? Nukarin ka ngening pasakitan da kami?" Kaybat e ne apakibatan, uling kaybat na nita, kinua de at beril de. Atin pa pung metung presu linub karin, ikit ne itang kutang na. Kaybat ya mismu pekibatan ne, ngana, "Atyu ku keni kayabe yu. Atyu ku keni kayabe yung magdusa ampon magkasakit." Nung e pa pu sapat a consolation ita kekatamung masukal lub, sapat ne para midinan tamu maski ditak mung consolation ngening oras a pamagsubuk tamu ngan. Amen. Kayabe tala pu karing panalangin tamu. Kayabe da ring dakal a intention, mebasa nandin. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Joel ampo i Fe Tubig. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Andy Tayag, Luis Gabriel Gozum, Ednalyn Miranda. Para pu king kapasalamatan da ri Corazon at Suzette Pangilinan Fernando, the families of the late Macario and Encarnacion Pangilinan, para pu kang Maria Luz Soto Zeiza at ding kayang familia, ding kayang intention, para king kapatad tamung masakit i Jaime Gozun, para pu king kaladua nang Apung Toring Mendoza, kang Juan ampo i Modesta, at para pu karing pre-K na facilitators tamu. Tahimik tala pung ipanalangin king Dios. O Dios a Ginu mi, ika sanang maging santungan mi, neng matsura ke daramdaman, neng marok ke isipan, neng matsura ke kabilian king bie. Manakit ke sanang kakaluguran keka, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. Amen. bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban kekatamu, lugud na e munana. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepalablaban ing lugud mu ning kekang Birhen keka, at pepasulungan mu ing kayang kabanalan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, ing kapasubali nang tula, ing ikablas na iting dalit na king kapasalamatan. E mu mananung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu para kaya. Uli niti, kambe ding sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, at ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na niti pagparalampu mi, papagbanalan mu sana deting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pangamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. kasalanan king ipasinut na. Alleluia, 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 alleluia. Ing anghel karin patutuan da, pamburul karin atyu la pa. Ing Kristong kakung kapanayan mabie ya. Kekayu na ne karin Galilea, i Kristo tune pin mabie ya. Ari ming matagumpe pakalulu ka. Alleluia, amen. Alleluia, amen. Manalangin tamu. Para pu karing sabla tamung intensyon, anyaduan tayung pamamilatan na ning Indu ning Fatima. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Fatima, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ditak mu pung paganaka, bukas pu mag-First Communion la ring anak tamu, alas 8 deng babai, alas 2 ning gatpanapun deng pung lalaki. Kaybat fiesta pu San Nicolas ngening Domingo, kaybat keng Lunes San Juan ne pu ing magfiesta. Deta mu pu, salamat pu kekayu ngan. Ating ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.